Boni melompat-lompat riang di taman bunga. Asiknya hari ini, bunga-bunga bermekaran. Boni tidak sengaja masuk ke dalam semak berduri. Wajahnya panik. Aduh, tolong, ada duri. Milo datang menghampiri, melihat Boni yang kesusahan. Boni, kamu kenapa? Milo dengan hati-hati menarik duri dari bulu Boni menggunakan cakarnya. Terima kasih Milo, kamu memang sahabat terbaikku. Sama-sama, Boni. Lain kali, hati-hati ya. Milo dan Boni melompat-lompat bersama di taman bunga.